ансамблі. Дут іштердің туған яғы. Юл сатында білмей қайда кетерге, сабырлығым етмей менің, қалай сабыр етерге. Күн сабыр еттідер мене, уақыт дедер хүз айтыр. Лекен көңіл бұл уақшатты қалай тыныс көзетір. Ертегі номерға партия хақында шығыр языра ұшқай болар. Партия. Мен бейт үйем ені партия. Партия. Хин ерагім мені. Болмай. Партияна несік үйеу мүмкін. Ол бейт қыз түгі. Партия, хин күн, япырақтарым қойла. Партия, хин аждаға, ұқта етмей, кішілерді ютағын. Ештіп қалғандар. Неме тұрағында ядырғағым, бұл қағар ұққар хақында. Шығыр бет жүректен сығырға дейеш. Башқаларға оптырарында. Партия хақында, кереке партия хақында. Коммунизм хақында, кереке коммунизм хақында. Неге мен алдақшы шығыр яза алмайым? Партия елмеңе фатир берді. Партия елмеңе бәхет берді. Болмай, болмай. Кетме, түн, ю, мия таң, құяш керек. Лекен ядырға керек. Партия. Болмай. Кетме, өзіне кереклі риф мұлай өк бітәлі. Немеге меге бұл фатир, оқса, өзім тілеген шығыр да яза алмағаз. Кесе, қайтып келем, көңілді ағышлық естер санап алды. Күнім ауық, түнім ауық, көңілді бір ел илай. Әйтірің ол, яқты үйік бұлыт, қаплаған яңғылай. Таралыр-мы бұл бұлыттар, ай табыр-мы йондызын, өнер-ми оңғауыттар. Неге ұзын бұл түн? Ұзын түн. Бына әдеп айда. Роман сығар үшін
намысының бұғалына басырға риза болған. Неге әлі ятыға кәрек? Сенің бет айлым, балаларым бар. Башқаса, yok. Hadi yapay. Һин кем? Мин Рәми. Шағир. Һеҙҙең заманда нисек йәшәйҙәр? Нимә хаҡында хыялланалар? Шағир. Ирек хаҡында, Һәди апай. Ирек хаҡында. Тик ул юҡ, Һәди апай. Балаларыбыҙҙы ас, яланғас тотоу менән ҡурҡыталар. Өндәшмәйбеҙ. Илебеҙ, телебеҙ, милләтебеҙ бөтөрөлә. Ялғыз түгел, Һәди апай. Беҙ ваҡ, бешәк ҡорттар. Йөрәк һыҙлай, Һәди апай. Йөрәк һыҙлай. Ни эшләргә, нисек йәшәргә, Һәди апай? Беҙ бит тотҡонда, Һәди апай. Күңелебеҙ бығаулы. Һеҙ беҙҙең яҙмышты ҡабатлайһығыҙ икән. Уҡы әле берәй шиғырыңды, Шағир. Еңелерәк булмаҫмы икән? Тыңлағыҙ киләме? Уҡыйым. Берәүгә лә күрһәтмәм тип, үҙем өсөн генә яҙған инем. Бөгөн түҙмәй. Йөрәгемдән атылып сығып барғас, тоттом да радио тыңлағыҙ. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыям да, йәнле ынйыларҙан хуш еҙле бер кәрәҙ ҡоям. Шуғала мин беләм тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла, тик кәм күренмә, кәм күренмә. Йөрәгендә холҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ. Һин ысын шағир, Рәми. Әгәр киләсәктә беҙҙең рухлы башҡа яҙыусыларыбыҙ бар икән, милләтебеҙ бөтмәй, йәшәйек. Рәхмәт һиңә, шағир. Рәхмәт һиңә, Рәми. Рәхмәт һиңә, шағир. Рәхмәт. Гәзитме? Ғариповты эштән ҡыуырға. Нәшриәткә шылтырап. Алло, нәшриәтме? Ғариповтан китабын пландан алып ташлағыҙ. Фатирҙы бушатығыҙ. Бер сәғәттән бында әҙегеҙ булмаһын. Юҡ, хаҡығыҙ юҡ. Аны уйламаһағыҙ, балаларҙы уйлағыҙ. Беҙ ҡайҙа йәшәрбеҙ? Урамда, сүплектә, саҡыр милиция. Алло, милиция, хәҙер үк килеп етегеҙ. Бер фатирҙы бушатырға кәрәк. Рәми эшләп рәйнәмә. Урамда бит ҡыш. Беҙҙең барыр урыныбыҙ юҡ. Эт, хайван, мине туҡтатырға тейегеҙме? Миңә фатирығыҙ да, аҡсағыҙ да кәрәкме? Рәми. Туҡта, төкөрҙөм мин уларға. Төкөр. Һин бөгөндән башлап хәйерсе. Һинең бер тин аҡсаң юҡ. Ҡатының, балаларың урамда ҡаласаҡ. Ас яланғас буласаҡ. Һин илап киләсәкһең әле беҙгә. Көтмәгеҙ. Бармы? Мин барыбер яҙасаҡмын. Һеҙгә үс итеп яҙасаҡ.
Яз. Яз. Яз да сүпрекке ташла. Сөнки язгандарыңды бір күнде оқи алмаясақ. Һин тілһіз шағир. Тілһіз шағир ул. Үле шағир. Әйе, кеттік. Рәми, біз яны ақсағыз, яны урамда. Нисік яшәргә бізге хәзір? Қатыным, баларым мен ғайыплы дегалда. Менің арқалағылына ағызбей. Өлім ұлғам, есікті төдірім. Улар шуны біліп, мені келтіріп қысалар, бір тен ақсағыз қалдыралар. Надя, қадірлім, төдіге сақ қына. Олар бит һине үлтерә, Рәми. Йөрәгем һине үлтерә. Һинһез мин нисек яшәрмен? Яңғыҙ, урамда, 3 бала менән. Улар бит береһенән береһе бәләкәй. Үз заманына ярашлы тормыш ауырлықтары. Түбәнде теләүкәм һәм үҙҙәрҙе еңеп сығырға үҙҙәрендә ихтияр көсө. Батырлык һәм рухи ныҡлыҡ тапҡан Рәми Ғариповтың 3 ғәзиз балаларының әсәһе, һөйөклө тормош иптәше Надежда Васильевна. Ҡыҙҙары Гөлнара, улдары Азамат, Салауат, ейән сәрҙәре бөгөн беҙҙең арала. Сәхнә бөтөрөнә рәхим итегеҙ. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйыямын, иямын да енле йыналарҙан хуш эсле бер крас ҡыямын. Шуғалы мин беләм тел ҡәҙәрен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көслөлө ул, бай да, яғымлы, кем күрер текуне, кем күңел. Халқым телемия, хаклык теле. Анан башка минем илем юк. Илен хыймас кына телен хыймас. Иле юктын гына теле юк. Эсен телемия, сесен теле. Анан башка минем халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандан кеше булыргалы хакы юк. Мин дә булмам бер көн, дускайдарым. Яным китер соп күктәргә. Хәзгә бары ерем генә калыр, сәрем калыр, бәлки күктәргә. Мин еренем, ергә баскан сакта, мин күк инем, күккә акканда, мин ут инем, дөрлеп ут янганда. Мин һыу инем, йыр һыу акканда. Мин үткәндә, киләсәктә булдым, бүгенгелә булдым бөтәһе. Бөтәһенән нисек онотырга, бөтәһенән нисек китәһе. Мин дә булмам бер көн, дускайдарым. 14 лет, как вы знаете, ну, может, многие не знают, писал эти записи. Это потрясающие записи. Он не только душу свою все писал, там и его рисунки, там и вот их стояло все эти годы, я не говорю при жизни, и все эти 30 лет, которых его нет, они так и стояли. К сожалению, друзьям говорила, вот лежит, какой архив лежит по народному творчеству. Вот стоят блокноты. Ну, у каждого своя работа. Это все это можно понять. И каждый думает, конечно, о себе. Где уж тут о каком-то, о чем-то.
И никто никогда не спросил: Надь, а ты как живешь? А как ты? И так далее. Бог с ними, Бог простит. И вот в этом году, вернее, в прошлом году, буквально вот месяца 3 назад, пришла ко мне Буракаева Марьям. И вот они с Зухрой 6 книг из этих блокнотов сделали. И слава Богу, я просто готова кланяться и Буракаевым, и всем, кто сумел чуть-чуть помочь. Это великое счастье, что наши дети, внуки, вернее, теперь уже наши, они будут читать эти блокноты, будут понимать, что это нужно писать, что это вот, я не знаю, мне кажется, это совершенно необходимо. Вы со мной согласитесь. Her башкортым минең ерсе булыр. Ат атланып сыкха тауларга. Her башкортым минең яугир булыр. Корал алып сыкха яуларга. Шаймуратовсылар, Ак Йөндүз баллары бей ансамблінің егіттер түркімі башқара.